Helo yna, sy'n mai? Anti yma, gobeithio bod chi gyd yn cadw'n iawn. Ella bod chi'n sbio'r teitl fideo heddiw yma ac yn meddwl eich hunan, wel, Maes y Gad. Enw rhyfedd ar fideo, ant beth sy'n bod yna chdi. Wel, reswm dwi wedi dewis y teitl benodol yna ydy oherwydd eisiau tynnu sylw dwi at yr bod cymaint o frwydra sydd wedi bod, a dwi wedi gorfod ymladd nhw, neu oedd mam a fi wedi gorfod ymladd nhw, neu mam yn gorfod ymladd nhw pan o'n i'n fabi, lle, mae'r brwydra yma wedi bod a hyn oll yn sgil fan anabledda, yn sgil yr hedge cyfflus, yn amgolwg y wendid lawr ochr def yng Nghorff. Mae hyn oll wedi golygu un brwydr ar ôl y llall ar ôl y llall ar ôl y llall. Ar y degaf, gwrs mae sawl brwydr yn digwydd yr un pryd, sydd yn waith peth, lle, ond na, o'n i'n siarad efo cyfaill amwyl iawn i mi ar yr ffôn nos yn o'r blaen, ac edrych i'r ffordd, wel, o'n holi fi sy'n sôn i, lle, ar ganol brwydr arall ar un o bryd. Fod dweud, mae'n parhaus, dos yn diwedd ar yn enw i weld. A fi'n na'n dweud, wrth di beg o fel, dwi di blin o'n lan. Ac mi ydw i, dwi di blin o'n lan. Ac dwi'n 35 mlynedd oed. Dwi'n cofio mam yn dweud pan o'n i'n ifanc, so rhaid i mi ymladd llwyth o frwydra ar hyd fy mywyd, lle. Ond felly o'n i'n disgwyl rheini, ond do'n i'n disgwyl i pethau mor wael a hyn, lle do'n i'n disgwyl teimlo mor flinedig a hyn, a teimlo dys gen i'n egni i ymladd ddim mwy, a hynny chydig llai na pethefnos cyn ym mhen blwyddyn 35. Ynde, mae'n hollol... Mae'n hollol hyrt fy mod i a phobl yn anableddau yn gorfod brwydro dros pob dim, a wedyn, fel dweud, mae'r brwydra yma gen i wedi bod yn parhaus, a dwi ddim eisiau brwydro. A dys gen i'n egni i wneud, dweud gwir. Erbyn hyn, dyna ben o'n i'n meddwl nos yn o'r blaen ar ôl sgwrsio efo'n nghyfaill. O'n i'n just meddwl i fi'n... Dwi'n yn gwybod os gen i'r egni ar gyfer hyn ddim mwy. Gwrs, dys gen i'n dewis, nag oes mae rhaid i mi. Pryd bynnag mae yna frwydra yn dod, mae rhaid i mi ymladd pob un ohonynt, dys gen i'n dewis yn hynny o beth. Pryd bynnag mae unrhyw beth fel hyn yn codi, jyst i roi rhyw syniad i chi o'r math o frwydra sydd wedi bod ar hyd fy oes, lle. Yn gyntaf, pan ges i fy ngeni, oedd rhaid i ma'n brwydro i tynnu sylw at y ffaith oedd rhywbeth o'i le. Oedd pawb yn deud wrth fi, na, Mrs Dykstra, mae'n berffaith iawn, dim ryd yn bod eich mab chi. Nodyn paranoid mother yn ymddangos ar y nodiadau yn fuan iawn wedi hynny, ond wrth gwrs, doedd mam ddim yn paranoid. Oedd fi'n gwybod oedd rhywbeth o'i le, a mam o'n fi'n gywir. Wedyn, wrth gwrs, oedd angen llawdriniaeth brys arna i pan o'n i 5 wythnos oed. Nath hynny arwain at sgil effaith o hynny oedd fi'n cael rhywbeth yn debyg i stroke, sydd yn olygu dwi wedi cael llwyth o ffisio dros y blynyddoedd, a hyd yn oed rwan mae'n ochr def yng Nghorff lot yn wanach dan ochr chwith, felly. Ac ysdi, oedd hynny wedi bod yn brwydr, jyst er mwyn gallu dysgu cerdded. Nes i'n dysgu cerdded heb gymorth tan o'n i ryw 2 oed, ac o'n i angen cadar olwyn yn achlysurol tan o'n i ryw 13. Felly, hyn, doedd hynny ddim yn hawdd. A wedyn, oedd gennych chi, eto pan o'n i'n fabi, lle, mam yn gorfod... Pawb yn deud wrth mam fy mod i'n hollol ddall, mam yn deud, na, ac i moyn gedru gweld. Mam yn
benderfynol fy mod i'n gallu gweld. Ond, na, pawb nes fatha mis Chwefror 1993 yn mynnu fy mod i'n cwbl ddall. Ond na, yn 1993, rhyw mis cyn fy mewnblwydd yn 5 oed, ges i cydnabyddiaeth fy mod i'n gallu gweld rhywfaint. Dwi'n rhannol ddall ynddo, ond dwi'n gallu gweld rhywfaint. Felly, dyna frwydr arall, felly. A wedyn brwydrau eraill sydd wedi bod gwrs efo llawdriniaethau. Mae eisiau fatha gwella rheini, mae hynny'n cymryd lot fawr o eg ni. A pan o'n i'n gael llawdriniaethau ar ynghoes, oedd hynny'n golygu ffisio a pob math o ymarferion. Felly, ie, na, rhaid brwydro trwy hyn o ollu. O rhaid, pan o'n i'n bach, oedd rhaid i mam brwydro i gael rhywle addas i mi fyw, felly, rhywle heb stair. Yn anffodus dwi ddim yn byw yna mwyach, ond mae hynny'n destun ar gyfer fideo arall ac i ni. Ac, so rhaid sicrhau rhywle addas i mi fyw. A wedyn brwydr mawr ar gyfer mam oedd cael ei fewn i'r ysgol, oherwydd pawb yn deud, oherwydd yr HGFLys, doedd am fawr o bwynt i mi fynd i'r ysgol a ddysgu fi'n wastad amser. Ond, wel, mae gen i MA, polisi a chynllunio ieithyddol erbyn hyn, o Brifysgol Bangor, felly dwi'n meddwl addysgu yn gymaint o hynny o wastad amser, nag oedd. Ie, ond hyd yn oed ar ôl i mi gael mynediad i'r ysgol, gwrs oedd na frwydrau i mi wedyn, doedd, oherwydd difaterwch ar y gorau, neu gasineb ar y gweitha gen y ffrawon, a wedyn bwlio gen y plant. Y peth gweitha oedd, wrth gwrs, pan ges i cweir yn 8 mlwydd oed. Nath hynny effeithio ar yn hyder i o gwmpas pobl eraill am blynyddoedd lawer i ddod. Wedyn, wrth gwrs, dwi'n lot o pisach o gwmpas pobl diarth erbyn hyn, ond mi oedd hynny'n cryn dipyn o... Mi oedd hynny wedi cymryd cryn dipyn o waith o'n ochr i, lle. Oherwydd ystalwm... Do'n i'n braidd yn gallu siarad efo pobl, o'n i'n beth o sbio lawr fel hyn, ac o'n i'n cynnig rhyw ymatebion unsill i unrhyw cwestiynau o'n i'n gael, oherwydd doedd gen i'm yr hyder i siarad efo pobl, oherwydd efo'r holl fwlio nes i profi wrth tyfu fyny, lle. Gyda llaw, mi ddoth un o'r rhai oedd yn gyfrifol am roi'r cweir na i mi, pan o'n i 8 oed, atai yn diweddarach blynyddoedd wedyn, lle, i ymddiheuro. A nes i dderbyn yr ymddiheuriad yn syth, oherwydd y ffordd dwi'n gweld i fel hyn, efo plant, dydy plant ddim yn dall yn iawn, felly o'n i bai bod i rhieni nhw, neu yn ddelfrydol i rhieni nhw, neu'r athrawon yn deud wrthyn nhw, wel, na, nhw'n bwlio rhywun ar sail yn ablef, neu ar sail crefydd, lliwig croen, rhywioldeb neu beth bynnag yn anghywir. Wedyn, maen nhw'n mynd i fwlio rhywun sy'n bach yn wahanol, ond ydyn plant ydyn nhw. Yr pobl dwi'n cael ein anodd iawn i meffa ydy'r oedolion. Felly, yr athrawon, lle, ac wedyn, wrth gwrs, neidio ymlaen chydig, lle, yn ystod y blynyddoedd diwetha yma, dwi wedi cael oedolion, cofiwch, yn cyhuddo fi o deud celwydd am natur anableddau. Sgen i'n reswm yn y byd dros deud celwydd, dwi wedi bod yn gwbl agorad am yn HGFLys erioed. Ac mae'n bwysig iawn i mi bod yn agorad, oherwydd tasan yn rhywbeth yn digwydd i'r shunt bod yn blocio, dwi eisiau i bobl bod yn ymwybodol o'r symptoma o shunt yn cael ei blocio, oherwydd mae hynny'n faster difrifol iawn i mi, a dwi angen mynd i'r ysbyty er mwyn derbyn triniaeth brys, lle, i'r ganol Hamilton yn Lerpwl. Felly mae bod yn agorad, mae bod yn onast yn holl bwysig i mi. Felly mae unrhyw fath o awgrym fy mod i'n anonest neu wedi dweud celwydd, mae'n brifo.
mae'n brif am ofnadwy, lle. Ac, a wedyn, wrth gwrs, dwi wedi cael pobl yn dweud, does na'n ffasiwn beth fa wahaniaethu yn erbyn rhywun ar sail anabledd. Wel, oes, ma' na. Mae'r ddefwriaeth sy'n deud mae'n ffasiwn beth o wahaniaethu yn erbyn rhywun ar sail ei anabledd. Neu ei hanabledd, lle. Felly, dwi wedi cael gymaint o crap ar hyd flynyddoedd, a hynny'n hollol diofyn, lle, oherwydd, ffaith amdani di hyn, nes i'n gofyn am anabledda yma. Nath mam bechod cyturas, nath hi'n gofyn gen i mab efo yn anabledda i, efo'r heria o'n i'n mynd i wynebu. Taswn ni'n cael y ddewis, de? Tas ni wedi cael y dewis. Swn i'n dweud, be, anabal neu ddim yn anabal? Os well ni beidio bod yn anabal, mae hynny'n swnio fel bywyd eitha anodd, felly dim diolch. So na ddim byd yn y byd mae'n gwneud i'n hapusach na deffro bore fory, heb yr hydrocephalus, efo golwg digon da sy'n yn olygu sy'n ni'n gallu gyrru car, oherwydd sy'n hynny wedyn agor drysa i swyddi. Ar hyn o bryd mae lot o swyddi cyfleoedd ar gau i mi oherwydd mae ddim yn gallu gyrru car. Dwi'n prysur ychwanegu, mi ydw i'n gwaith ar hyn o bryd, a dwi wrth fy modd efo'n swydd presennol, dwi'n gweithio efo criw o bobl hollol wych, ond meddwl dwi'n gyffredinol, lle mae yna gymaint o gyfleoedd allan yna, sydd ar hyn o bryd ar gau i mi, oherwydd fy niffig gallu gyrru car, a does gen i'n help am hynny yn anffodus. A dwi'n meddwl bod yn hollol anheg fy mod i'n cael yn wahaniaethu ar yn erbyn, bod cyflogwyr yn gallu gwahaniaethu yn erbyn pobl. A mae hyn yn wir ar draws Cymru, achos dwi wedi bod i cyfweliadau neu di sbio ar swyddi o Fôn i Fynwy a phob man yn y canol, a mae hyn yn wir i bawb. Mae gymaint o sefydliadau yng Nghymru yn wahaniaethu ar sail fatha anabledd wrth rhoi yr gofyn mae i yrru fel gofyn hanfodol, lle. Ac mae rhywun jyst yn meddwl, wel, pam? Yn enwedig ar ôl y cyfnod y clo efo Covid a ballu, does na'm rheswm, sydd lot o'r swyddi yma bellach yn amlwg ddim yn, dydi gyrru ddim yn hanfodol ar ei cyfer nhw, oherwydd mae'n siŵr lot fawr o'r swyddi yma wedi cael ei wneud o adra yn ystod y cyfnod y clo, do. Felly, dwi'n bod angen i lot o cyrff yng Nghymru, lot o busnesau yng Nghymru, edrych eto ar ei polisi ar recriwtio, oherwydd ar hyn o bryd, maen nhw'n gwahaniaethu ar sail anabledd, a hynny'n anuniongyrchol, sy'n ni'n deud, trwy fatha mynnu trwy fydyddu, lle does na'm cyfiawnhad mewn gwirionedd cael yr trwy fydyddu yn y lle gyntaf nag oes. Felly, dwi wedi'n heidio ymlaen fymryd ma'n hyn, felly dwi'n mynd hollol siŵr lle dwi. Mae'n jyst sbio ar nodiadau, achos eto efo'r hydrocephalus, mae hynny'n effeithio ar yng nghof, felly dwi wedi sgwennu llwyth o nodiadau fan hyn i asgoffa fi be dwi eisiau drafod, lle ein eiliad. Addysg, bwlio. Sicrhau annibyniaeth, wel mae hynny'n brwydr parhaus, dweud gwir, oherwydd mae yna rai sydd yn... Dwi'n yn gwybod os ydyn nhw ymwybodol bod nhw'n neud hyn, dweud gwir, ond mae yna rai sydd yn tanseilio fo annibyniaeth pob cyfle ma'n sy'n gael, dweud gwir, felly pobl felly dwi'n tueddol o osgoi cymaint ag y gallaf i fod yn hollol onast, oherwydd mae'n jyst yn teimlad yn ifir pan mae pobl yn awgrymu does gen i'm yr gallu i wneud rhyw siop a fwyd ar-lein. Gyd rhaid wneud hynny'n hawdd.
Dwi wedi bod yn neud hynny ers 2012, diolch yn fawr. Ac, chi, felly, mae'r brwydr mae i sicrhau yn annibyniaeth yn un parhaus. Ond dwi'n cofio mam yn pwysleisio hyn i mi pan o'n i'n ifanc iawn, lle bod angen i mi bod yn annibynnol, bydd rhaid i mi brwydro i gadw fy annibyniaeth, oherwydd bydd na pobl fydd yn awyddus iawn i danseilio fy annibyniaeth. Dwi'n meddwl oedd mam yn ofni hefyd, so ni'n glanio mewn cartre gofal, so sa'n rhywbeth byth yn digwydd i fi hi. Felly, na fi'n amheus iawn o lot fawr o bobl, dweud gwir. Mi ges i restr gan fi cyn i fi farw o enwa pobl oedd hi'n ymfudiad yn fy nhw, lle o'n i yn y cwestiwn, ac oedd hynny'n restr hynod o fyr. Nes i sylweddoli hynny'n sydd, doedd mam ddim yn ymfudiad yn nifer fawr o bobl lle o'n i yn y cwestiwn o gwbl, lle. Oedd mam yn drwg dybus iawn o bobl eraill, efo fi, lle. Felly na, mae'n sicrhau yn annibyniaeth wedi bod yn anodd, ac efo brwydr diweddara yma, hefo'r tocyn teithio, oherwydd beth sydd wedi digwydd ydy, mi nes i cais trwy'r cyngor i gychwyn, oherwydd oedd hyn dan ofal awdurdodau lleol ar un adag. Wedyn, mi ges i'r tocyn, a wedyn cafodd cyfrifoldeb i dros glwyddo o'r awdurdodau lleol i Drefnidiaeth Cymru. Fi'n gwneud cais o'r newydd, derbyn y cerdyn, colli'r cerdyn reiddiol, ond mi ges i cerdyn arall, a dwi'n prysur ychwanegu, efo'r cyngor a Drefnidiaeth Cymru, ond i darparu yr holl dystiolaeth ar yr un pryd, lle, wrth gwneud y ceisiadau. Felly, mi o'n i wedi gwneud hyn i gyd i gychwyn, lle. Ac mae gael y tocyn bws na, mae'n hanfodol i'n annibyniaeth i gyfer mae ddim yn gallu gyrru. Felly mae hynny yn cynnig elfen annibyniaeth i mi sydd gen i ddim fel arall. Ond yn anffodus, oherwydd newid yn polisi Llywodraeth Cymru, dwi ddim bellach yn gymwys, ond i beth mod i'n darparu tystiolaeth ychwanegol, felly. A dwi wedi gwneud hynny wrth osam, felly gobeithio geith i ni ddatrys oherwydd bod dweud, o'n i'n teimlo'n ofnadwy, o'n i'n teimlo fel o'n i wedi siomi mam o bosib, mae'n siŵr sa'n dadlau'r gwrthwyneb, lle, mod i heb, lle. O'n i wedi gorfod ffonio fewyffyr i roi pas i mi i harlach diwrnod y blaen. Lle gynt, os ni'n jyst i wneud ar y bws, ond yr dewis yna ddim gen i disadwn, felly oedd rhaid i mi codi'r ffôn, a o'n i'n teimlo'n ofnadwy. Sôn am teimlo'n ofnadwy am dibynnu ar eraill, dwi'n cofio adeg y cyfnod clo gynta, o'n i'n cysgodi. Ac wedyn, oedd rhaid i mi cysgodi, felly oedd rhaid i mi wedyn, mi o'n i'n gwneud siop o bwyd ar-lein, pryd bynnag oedd na slot, oherwydd oedd pawb yn gwneud ar-lein erbyn hynny, felly lle ynghynt oedd fi'n hawdd gael slots. Wedi dechrau'r cyfnod clo fi'n amhosib, welis i. Ac wedyn oedd rhaid i mi dechrau dibynnu ar bobl eraill i nôl pethau megis llefrith a bara, ac o'n i'n teimlo gymaint o gwylydd gofyn am gymorth, oherwydd eto. Rhaid i chi cofio da. Un peth oedd mam wedi pwysleisio i mi dro ar ôl tro oedd rhaid i mi oedd rhaid amddiffyn fy annibyniaeth, oedd rhaid bod yn annibynnol, oedd rhaid brwydro i fod yn annibynnol, ac oedd rhaid peidio byth dibynnu ar bobl eraill. Felly, o'n i'n teimlo'n anifir iawn yn gorfod gofyn am gymorth bryd hynny, oherwydd fod dweud, y ffordd ces i fy ngmagu, oedd gofyn am gymorth yn rhywbeth dod i jyst ddim yn neud. Felly, doedd na'm disgwyliad arna i wneud hynny, lle. Felly, dwi wedi bod yn neidio o gwmpas cyn dipyn o'n, a wedyn, mae gen i brwydr arall ar y gweill o ran cael hyd i
rhyw lafas i fyw. Mae'r brwydyr yna wedi codi eto oherwydd bod wedi dwi'n mynd byw yn yr bynglo ble geisio y magu yn anffodus. Oherwydd gafodd y lle yna i werthu a nath hynny arwain at 6 mis o ddigartrefedd. Felly brwydyr arall. Ac wedyn o rhaid i mi derbyn o gen i gi ar y pryd, ac felly o rhaid i mi derbyn yr eifo cynta o wedi dod ar gael lle o fy'r landlord yn fodlon derbyn tenant efo ci. Felly mi nes i derbyn, ond y drwg oedd efo'r tŷ hwnnw oedd y stair. A dwi wedi stryglo efo stair erioed lle. Yn gymharol diweddar deg gwir lle dwi rwan ystod yr wythnos diwethaf dwi wedi disgyn ar yn ffordd i fyny stair, dwywaith dair. Felly dwi wedi dechrau defnyddio'n ffon wen wrth mynd i fyny a lawr jyst er mwyn diogelu fi'n hun, mwyn am byd arall. Felly mi o'n i mewn tŷ anafas am gyfnod, ond wedyn fel dwi'n dweud, doedd gen i'n mawr o ddewis, a wedyn yn anffodus parwodd fy landlord lle o'n i'n byw ar blaen, ac eisiau fewn i Baneg Slwyr, oherwydd fod i'n ofni bod yn digartre unwaith eto. Ac o ganlyniad i hynny, mi nes i derbyn tenantiaeth rhywle arall o efo stair. Felly mae hynny'n, fel dweud, dwi wedi disgyn ar yn ffordd i fyny stair cyn rwan, ond so dwi wedi dechrau defnyddio'n ffon wen wrth mynd i fyny a lawr rwan, er mwyn sicrhau dwi'n gwybod faint ble mae'r stair yn cychwyn a gorffan a fy mod i'n cadw malans. Ond na, bydd rhaid i mi gael rhywle afas yn hwyr neu'n hwyrach. Dwi'n deimlo rhywle sy'n i gyd ar un llawr heb stair lle. Fel dweud, oedd yr bynglo ble cefais fy magu yn harlach yn wych, ond yn anffodus golli fanno nes i. Ac, wel dweud gwir, bynglo 4 llofft o felly yn harlach, a wedyn sa'n bynglo efo 4 llofft yn gormod o le i mi, beth bynnag erbyn hyn, lle. Felly na, sa'n rhaid i mi symud i rywle llai, beth bynnag, ond eto tasa'r lle heb gael ei werthu, lle. Ond eto, lle, yr prif beth fy bwys i mi ydy cael rhywle i fyw sydd i gyd ar un lefel ar y llawr gwaelod, felly dydyn ni bynglo neu fflat neu maisonette llawr gwaelod, oherwydd gydrem byw mewn tŷ efo stair yn y tymor hir, lle. Tymor byr, gydrem ymdopi, fel dwi wedi addasu o ran defnyddio'n ffon wen wrth mynd fyny a lawr stair. Ond yn y tymor hir, na, sa well gen i cael rhywle all i fyw efo sydd i gyd ar un lefel. Ond na, a wedyn bod dweud yr busnes diwedd yma efo'r tocyn teithio, oedd hynna jyst yr awgrym yma hefyd fy mod i'n wedi ceisio twyllo'r system, a dwi'n dall na rheol am Llywodraeth Cymru sydd wedi newid fan hyn, lle, ond na, mae dal yn annifyr cael rhyw fath o awgrym fy mod i'n deud celwydd, a fel ydych chi'n gynharach, sgyn i'n unrhyw fath o reswm dros deud celwydd. Felly, mae'n brifo pryd bynnag mae rhywun yn awgrymu hynny o'r ffaith fy mod i'n sy'n ni'n teiri gwneud ffasiwn beth. Sy'n ni'n meifio gwneud ffasiwn beth, lle, ac dyn... rhywbeth arall, profi fy mod i'n gallu siarad, dyna brwydyr arall o ffrad i mam pethna, a wedyn, wrth gwrs, yr arbenigwyr i gyd yn deud, jyst i ddeud yn gyflym, lle, sy'n ni byth yn gallu dysgu siarad, anebygol iawn sy'n ni dysgu siarad, ond erbyn hyn, wrth gwrs, dwi'n siarad Cymraeg, Saesneg a Ffrangeg, felly, be mae'r arbenigwyr mae'n gwybod. Ond, ta waith, fel dwi'n dweud, mae hynny'n
roed rhyw fath o syniad i chi gobeithio o'r brwydra dwi wedi bod trwy fynd, a wedyn mond llond llaw ar rheini, sydd off ym mhen di rheini, mae'n siŵr bod yna llwyth ohonyn nhw dwi wedi gorfod brwydro, di gael methiant neu lwyddiant, a dwi wedi heb crybwyll nhw hyd yn hyn, lle. Ond i gloi, lle, be dwi eisiau bwysleisio ydy, nes i'n gofyn am yr anableddau yma. Sni wrth fy modd cael deffro bore ffori, heb yr hedgeflus, heb y wendid lawr ochr def yng nghorff, ac efo golwg ddigon da sy'n cael ei tai mi gyrru car. Oherwydd sy hynny, wrth gwrs, yn agor chwaneg o drysa i gyrfa i swyddi yn y dyfodol felly. Ond yn anffodus, di rhan o'r rheini yn mynd i ddigwydd, nac dyn. Felly, beth sy'n rhaid i mi gwneud yn y cyfamser ydy gwneud y gorau o sefyllfa ofnadwy o shit drwy gynnu am yr eich ymwefus, ond dyna mae o yn y bon, lle. Mae sefyllfa hollol shit, nes i'n gofyn amdano fo. A felly, bod dweud, fel rhywun sydd heb gofyn am hyn, fel rhywun sydd wedi cael ngeni fel hyn, fel rhywun sydd mynd i byw fy mywyd fel hyn, fel rhywun sydd mynd i farw fel hyn hefo'r anabledda yma. Dwi ddim eisiau gorfod brwydro dros pob dim. Dwi wedi sgyn i'n egni i gwneud hyn. Mi na i brwydro os oes rhaid, ond dwi'n teimlo fod mae'n rhedeg allan o egni. Felly, yr oll sy'n ni'n gofyn ydy, os gwelwch yna, mae bywydau pobl fel fi yn anodd fel maen nhw. Felly, peidiwch gwneud nhw'n anoddach. Just, please, peidiwch gwneud nhw'n anoddach. Sy'n brafiach lawer, just gofyn wrth ni beth ydy ein anghenion, ni'n wedyn yn dangos unrhyw fytiolaeth o'n anableddau neu boed yn dystysgrifa o arbenigwyr o'r ysbytai neu beth bynnag, lyffyra o'r adran gwerth ffensiynau neu beth bynnag. A wedyn bod rheini'n cael ei derbyn yn hytrach na yr sefyllfa dwi wedi gael dros y mis o dreffa yn glwad tro ar ôl tro, na tydi hynny ddim yn dysio digonol. Felly, yr oll mae hynny'n cyflawni ydy ychwanegu straen ychwanegol i'r unigolyn yn anabl. A fel dweud, does neb yn gofyn am anabledda. Dwi'n meddwl sa neb eisiau byw yn ysgidiau i. Nasa. Dwi'n gobeithio ddim, achos, wel, allai deud wrth chi rwan. Allan o 10, swn i'n dweud sgôr o dim o ran awgrymu fy mywyd i neb arwydd, na, tydi o'n lle braf, tydi o'n y bywyd hawsa o gwbl lle, o bell ffordd. Ond wedyn, wrth gwrs, mi oedd mam yn atgoffa fi, mor anodd ydy pethau arna i, mae yna pobl, mae pethau gymaint yn waeth arnyn nhw, gymaint yn anoddach arnyn nhw. Felly mi ydw i'n ymwybodol iawn o hynny. Ond o ran ymwyd i yn bersonol, wrth gwrs, mae pethau'n ofnadwy a anodd, a mae gorfod ymladd un brwydr ar ôl y llall, neu sawl brwydr ar unwaith, fel dwi wedi dweud. Mae'n flinedig, mae'n blino rhywun, a sa wir well gen i peidio gorfod brwydro ar gyfer popeth. Felly, just bach o ddealltwriaeth, bach o cydnabyddiaeth, does na neb yn dewis byw fel hyn, a unwaith da ni'n darparu pa bynnag dystiolaeth sydd angen, jyst i derbyn hynny. Paid o cwestiwn ni'n pellach, paid fatha, neu di rhywun fel fi teimlo ar brawf fy mod i'n cael yn cyhufo o fatha dyd celwydd oherwydd fel dweud.
sgyn i'n reswm yn y byd dros deud celwydd. Yn enwedig felly am yr hydrocephalus, oherwydd fod dweud, ond saf pwynt i, mae rhaid i pobl gwybod y gwir am yr hydrocephalus, oherwydd dwi eisiau i pobl gwybod be i wneud am y gorau os mae'r shunt yn cael ei locio. Oherwydd, wel, fe fai angen trini off ysbyty ynddo, felly mae'n hanfodol i mi, un, bod yn annibynnol, wrth gwrs, ond dau, fatha sicrhau bod pobl yn gwybod sut i cynorthwyo fi os mae'r shunt yn blocio de, felly bod dweud yr holl cyhyfiadau yma neu awgrymiadau fy mod i'n deud clwyfa. Mae'n dydyn nhw'n braf, ynde, o gwbl. Felly, dwi wedi bod yn siarad ys dros hanner awr rwan. Felly, na fo. Amser dirwyn y pregaff yma i ben dec i ni. Diolch am wrando. Cadwch yn ddiogel. Hwyl am y tro.